Om Swastiastu. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapaica ring kelompok titiang, mangkin kelompok titiang jagi memaparkan hasil sané sampun kita diskusikan sama minggu. Kelompok Gadang. Bang, Ida dané sané wangiang, titiang sampun rauh ring orti acarané mangkin. Ring galah puniki titiang jagi ngaturang makudang-kudang orti anyar sané wénten ring krama. Orti sané kapertama, wantah indik pangarga emas sané mangkin nglantur ngluhur. Munggahnyané pangarga emas puniki pastika dadi orti sané ngéwanang bagi para krama sané madué emas akéh. Mangda uning indik sapunapi penampen krama indik munggahnyané pangarga emas puniki, mangkin titiang nglanturang ring reporter sané sampun wénten ring lapangan. Inggih, suksma antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Mangkin titiang sampun ring Désa Adat Munggul, duaning titiang jagi wawancara krama sang sané madué emas akéh lan pengkoleksi emas. Inggih, sané panggihin titiang, Bapak lan Ibu. Hah? Hah? Halo? Hah? Dah, lu, apa, ada wawancara. Apa, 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 apa? Ini nih. Satu, halo, halo, halo. Nih, minta fotonya sedikit nih. Tapi, Inggih, swastiastu Bapak lan Ibu, titiang jagi iPhone 17 Pro Max 2 TB cash, cak, ayo bating kau. Oh. Inggih, tiang jagi wawancara Bapak lan Ibu terkait munggahnyané arga emas itu. Inggih, Ibu, Bapak. Oh, niki. Inggih. Niki, niki, niki. Sudah dipulang. Inggih, sira dados. Oh, iya. Inggih, antuk kenaikan harga emas niki, Bapak lan Ibu, punapi niki? Ayo, cek ngalah, lele. Lain menurut yang niki, ya, biasa kan niki emas mudah niki. Dan yang beli, orang mentong nggih. Niki dah 1 miliar. Niki, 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 woi, barang kalong ya niki. Ada. Oh, oh. Oh, wastan titiang Wayan Kelor niki dia. Nah, amen titiang, pantangan semeton nggih, wastan titiang Ni Luh Kampuang. Ayo silakan. Oh, niki. Silakan. Di panitia niki emasnya terus rantai niki. Wah, tuh. Dulu nih, udah dulu nih. Arah dulu nih. Oh. Udah dulu. Orang lagi. Pang nawang semeton nggih, niki emas joda, bawaan ling jeg, ling Paris. Kuda? Iya, Mas, di Paris. Berapa? Kuda beli 2 miliar. Di 10 miliar, sudah 5 miliar, Mas. Nih. Oh. Nih. Nih. Ish, wah, ya, yang boleh sih. Cepit. Mending, nawang semeton apa nih? Nawang sing? Sudah. Niki cincin ajaib. Kar ngaukin apa? Kar ngaukin ujan, nyidang. Kar ngaukin panas, nyidang. Kar ngaukin mantan sing balik, aduh, sing nyidang. Aja kan ini. Iya. Lu sakit, Nek. Oh, dia wawancara nih, Kak. Tapi sih, tapi sih, nawang sing, ragane ija, ija ngebo makin sik, tapi nah, segera nah, Bapak nggih. Niki. Ya, aja. Nah, dulu, Pak, sama si tiang sing dini kan, oh. Ini waktu berapa kan, apa tiang nih? Pisan itu, Pak, Bu, masih. Apa nih? Ngene. Ngene. Bongsang, Mas. Ngene. Ampura, Pak, tiang kan wawancara nih. Punang sombong enten, tapi, Pak, Bu. Maksudnya ngene, ngene, ngene. Maaf, Pak, Bang, Pak. Punang sombong enten. Nah, dia, ya, biasa niki. Sugih niki, ya, sugih niki. Lema kampung. Kampung. Aduh, nah, banjir juga, Pak, Bu. Inggih, aduh, inggih, titiang mawali ke studio nika. Matur suksma antuk orti sané sampun kawedar olih reporter titiang. Taler prasida kacingak pangarga emas, munggahnyané pangarga emas ngwenang bagia ring makudang-kudang krama. Mangkin titiang nglanturang orti sané lianan. Sampun wénten sebat deres ring silih sungging wewidangan sané ngwenang wénten banjir. Mangda uning indik kawéntenan ring lapangan, mangkin titiang nglanturang ring reporter titiang. Inggih, matur suksma antuk galah sané kapaica. paica ring padéwékan titiang, mangkin titiang sampun ring désa sané kena bencana banjir. Niki dados cingakin banjir punika sanget tegeh nika semeton. Inggih niki liputan ring kejadian nika sanget ngaé tiang prihatin semeton. Aduh, Mas Jaya, aduh. Main dulu, aduh. Masih nanti dibeli, Pak. Aduh, aduh, aduh. Mohon aja nanti dibeli, Pak. Mana sudah dibeli, Pak? Di depan, Pak. Aduh, Mémé, Pak, Mas, Mas, awak sida, Mas, lé, Mas, lé, Mas, sida, Mas, awak sida, Mas, sida. Sida, awak hidup tanpa Mas, Bapak, lé, Bapak, lé, Bapak, lé, Bapak. Inggih, para pamirsa sinungan sami, ampura antuk kejadian puniki, niki mawinan titiang terkejut karena kondisi tan kondusif titiang mawali ring studio. Matur suksma antuk orti sané sampun kawedar olih reporter titiang. Niki kondisi ngwenang saking munggah harga emas ngantos bencana banjir. Makéh orti sané prasida katurang ring galah puniki. Mugi-mugi krama sané kena bencana banjir prasida enggal ngamolihang bantuan tur kondisi prasida masih becik. Lan masyarakat sané madué emas akéh, mangkin dados langkung nguripa. Utamanya nih, dening sampun musim hujan. Megatin orti ring galah puniki, matur suksma antuk riantian jani, dumugi rahayu sareng sami.